Bah Oury, kanko e Cellou, ɓe faamondiraano ka parti politique ji. E Bah Oury yalti, moƴƴinani hoore mum parti. Fii honɗum haɗi Ousmane Gawal moƴƴinana hoore mum parti? Onon Sirago, on lannditaaki on ɗon question? Ko tigi ɓe ndarooɓe kumpital, hiɗon salmina nokku kala ka wonirɗon. Hannde hiɗen ka Sirag, no anndirɗon non Sirag ko yiɗuɓe Ousmane Gawal wo e nder parti UFDG on, haray ko ɓe wonɗen ko fottuɗen mun ɗo hannde, hari ɓe waɗde ɗo congrès fii waɗugol kamɓe kadi bureau UFDG Sirag France. Hiɗen wonde suka men ɗo maketeɗo Monsieur Balde. Monsieur Balde, on jaaraama. On jaaraama de, e kumpital. On salminaama, on jarnaama. Ok. Sirag, jooni mbeɗa ɓuri tamƴinaade, UFDG wayi wa si no mari doleke ɗiɗi France, UFDG simple e UFDG Sirag. Hara ko non woniri? E mi waawataa innude ko non woniri, kono fondo amen on ko honno ko groupe de soutien men woni waɗde. On groupe de soutien amen ko yimɓe yiɗuɓe Ousmane Gawal. Wonɓe ɓaawo makko, fii injustice ko waɗaa kon, fii o waawa intégrer parti on, o hetta place makko on ka nder parti, ko ɗum men woni. Fewndo ɗoo nii wonaa doolagol goɗɗo woni golle amen. Ko hannde ko ɗum waɗi men joɗɗini bureau amen Sirag UFDG France on hannde e nder Paris 14e. Ok, jooni non si tawi UFDG nodditi Ousmane Gawal janngo, ɓe inni ɓe artiri Ousmane Gawal ka UFDG, haray ko honno wonirta Sirag hannde kadi? Si tawi waawi, ɗum ɗo waawi wonde, haray ko fondo amen ngon men ɓuri faaleede ngol hannde. Haray Sirag on est toujours maintenu c'est un mouvement de soutien. Ko ɗum men woni innude, yimɓe buy ka yaasi woni faamaali mouvement de soutien mo men formi fii Ousmane Gawal on. Woɓɓe no innude ko fii déstabilisugol UFDG men woni. Étant donné que wonaa ɗum woni golle amen. Menen golle amen alaa ɓurɗo yiɗde UFDG ɓuri men menen. Alaa ɓurɗo yiɗde parti o yaaru yeeso. Yo Allah dandu men, men daro ko tawata hannde o parti UFDG ɓurɗo mawnude e nder Lagine, hara menen men wona e fondo lancugol on parti. Yo Allah dandu men ɗum. Si janngo tawi woni question mon mo jaabi ɗon on, woni Ousmane Gawal mo men souteni on, o woyi intégrer UFDG on, inchallah, si tawi congrès mo men lanndi on, on congrès nodditaama ka UFDG, kanko e Alhaji Cellou ɓe présentike, ɓe waɗi congrès. Si Alhaji Cellou gañike, ko Alhaji Cellou men jokkata. Ko ɗum kanko Ousmane o wi'i men. Si Alhaji Cellou non kadi gañaaki, tawi hara ko kanko gañi, ɗum kadi haray ko kanko men jokkata, inchallah. Ok, jooni non, parti mo jokkuɗon, UFDG on, ko faalɗon ko ɓe hendo juulere laamu nden ka? No woni, ko ɗum woni no fondo amen on. Ok, jooni non si tawi on ponngotiral waɗaama hakkunde Alhaji Cellou e Ousmane Gawal, Alhaji Cellou waawi ƴettude faahin hoore nden, haray on inni on wonti toujours ɓaawo Alhaji Cellou. Ko non woniri. Ɗum kadi mi confirmani on ɗum ɗo e direct de kumpital. Si tawi ngal ponngotiral ɗo waawi waɗde, woni kamɓe El Hadji Cellou ɓe gañike ka congrès ɗon, ɗum menen Sirag UFDG France men pliyoto, men jokka Alhaji Cellou kadi. Si tawi non woni kadi ko liddu mum, hara ko contraire waɗi, haray meɗen lanndi Alhaji Cellou, haray moodi yo ɓe pliyo kamɓe kadi ɓe wontida e Ousmane Gawal, fii yo waaw hewtude ko faalaɗen ɗon, ko neeɓi en hewtaali. Ok, jooni Ousmane Gawal ƴetti, si ponngotiraama, no innirɗon non, Ousmane Gawal no tawa ka bureauji njani moolanaaɗi hannde jogiiɓe leydi ndin, ɗum ko CNRD on. CNRD no holli wonde manna gooto e maɓɓe e wonɗo ka groupe maɓɓe wonata fii laamu. Haray si wii mon on Ousmane Gawal ari président, haray ko hombo présentoton kadi fii ka élection présidentielle, ɓay e selon kamɓe ko ɓe ƴinni kon, haray Ousmane Gawal duwaa ka présentade? Ko non woniri kumpital. Men nani ɗo question mo mo wowluɗon on. Si tawi kadi hewtoyi ɗon, ɗo e ɗum kadi haray men ƴetti feere fii ɗum ɗon. Men préparoto fii nden ɗon feere, tata nde aray no duyra non. Sabu na kakaraaji mawnuɗi no e nder Sirag UFDG France. Si tawi hara hewtoyi ɗon kadi, ɗum ɗon kadi, inchallah, mi waaway on nodditude, mi waawa on anndinde honno haray ɗum ɗon kadi waawoyta wonde. Pour l'instant, combat amen on fop ko comment l'intégrer à l'UFDG. O waawa hettude droitji makko ɗin, mi waawa jokkude combat droit ɗon ka Sirag UFDG France. Monsieur Balde, naato politique o haray no faala hendade juulere laamu nden. Onon ɗo jooni hannde, no haalda fotta wonde man Ousmane Gawal waata wonde candidat ka présidentielle si organisama e o 2025 ɗo ɗen aro ɗo. Jooni non onon ko honno waawirton heɓirgol yimɓe iwtiraaɓe ɓaawo mon fii yo ƴettu UFDG, jooni non Ousmane Gawal, hara kadi fof no anndi Ousmane Gawal waata wonde candidat ka présidentielle? Ko fii ɗum mi jaabi on naane, mi wi'i, si tawi woni ɗum ɗo woni, Hara hannde kadi mi waawi hettude place makko kanko, honorable Ousmane Gawal Diallo, place makko on hettike ka UFDG, hewti hannde kadi candidature fii présentagol ka élection présidentielle fii leydi men ndin. Ɗum ɗon kadi e waawoya yewtande, inchallah, si tawi on ɗon temps hewti. Mais fewndo ɗo mi waawata on jaabaade ɗin ɗon question ji. Ok. Ka yaasi ɗo, gere molnaaɗo waɗi yaasi hakkunde onon sukaaɓe wonɓe UFDG Serag e UFDG Simple, kañum e aruɓe ka Force Vive. Jooni non on fow ko nder France on ɗo woni ɗon. Si tawi onon jokkuɓe ɓen politique, on woni on hollindirta mboddi, haray ko honno hewtirton ka faandunde mon? Bon, ɗo haray meɗen waawi innude, wonaa gere waɗi. Ko malentente ari. On malentente arɗo ɗon kadi, o ariraali fondo amen. Ko sukaaɓe iwri ko iwri wo, e nder réseaux sociaux ji ko ɓe écouti kon, ɓe inni wo mouvement amen on ko soutenugol le colonel, non, le général Doumbouya. Ɓe ari non ɓe tawi c'est le contraire. Kono ɗo ɓe faamude situation on, hari woni trop tard. Parce que ɗon anndi si goɗɗo si ɓernde mum no ƴufi, sa ari haray ko gere ko ƴufinɗaa kon ko ɗum reenuɗaa. Kono ɓe ari men falti ɓe, Allah waɗi force de l'ordre on ɓay ko e leydi loi wonɗen, ɓe waawi men wallitaade ɓe maîtrise arɓe waɗugol ɗum ɗon ɓen. Ok. Haray hannde ko e on programme wonɗen ɗo, meɗen tori, men jeeji kala ndema faalaaɗo honno intégré de Serag UFDG France on, haray meɗen tolni mo, meɗen jarni mo yo ar place makko no ga. Wonaa gere, wonaa Sonko. Ok. Jooni non, si en arti fahin ka congrès fii UFDG. Hiɗon tamƴini Ousmane Gawal e Alaji Sellu fewndo ɗo, si ɓe waɗi ponngotiral, hiɗon anndi bureau ji UFDG ɗin no jooɗori non, no woodi woɓɓe goo ton hara ko membre de droit votayɓe. Hiɗon tamƴini Ousmane Gawal e ɓen no waawi ɗumannaade wano ƴette masalan, wano Sellu Balde en, wano Fodé Ous Fofana en, wano Monsieur Ali Condé en, wano ɓen fof hiɗon tamƴini si hewtoyi ka woto ɓen wotanay Ousmane Gawal e hoore Alaji Sellu. Ko ɗum waɗi ɗo kumpital haray ko men innata on kon ko saati kon hino laati. No woodi piiji a waawataa ɗi feñƴitude ɗo tout de suite. Ɓay hannde mo innino on ko Serag UFDG France nodditi ɗo kon o jamaa mo wi'uɗon ɗo nototono, buy innay ko fenaande. Ko ɗum waɗi men hawja hay fus. Meɗen anndi on heɓoyay buy onon wonɓe ɗo ɓen surprise. On surtout kumpital ɗo. Ɓe on habbanooki, inchallah o yi'ay. Hari ko men habbinoo ko juste oo ɗoo congrès yo réussisse. Si oo ɗoo congrès réussissino, en plus, men hollay non kadi haray suite amen mo men jokki fii Serag UFDG France on, inchallah. Konngol sakkitorol, mi lanndo on, est-ce que buy ndaaray ko feƴƴi kon ka kumpital ɗo, fii ko yondiri e Serag on? Haray buy no waawa heɓude ka haqqille maɓɓe, onon ko wonɓe lancude parti UFDG, ko honɗum marɗon ko jaabotoɗon ɓe? Ko ɗum naane kumpital mi yewti on. Mi inni réseaux sociaux ji ɗin no ukkindirde yimɓe ɓen. Ko honno réseaux sociaux ji ɗi woni ukkindirde yimɓe ɓen? So ndaari men e message ji ɗi men alerte ɗi men jonni ɗin fop, haa hewti hannde o congrès. Mi wi'i yo Allah dandu men saakugol UFDG. Yo Allah dandu men, men wonde sombo tata ko menen bonnata fii UFDG. Men mawninay fii UFDG. Parce que wonaa goɗɗo wi'i yo men wonu militant de l'UFDG. On faami, yo men yiɗu UFDG. Ka ƴiiƴan amen woni. Men yiɗataa non goɗɗo ka parti. Ko parti on men yiɗi. Ko parti on kadi men accompagnata. Ko ɗum waɗi miɗo tori, miɗo jeeji denndangal wonɗo yi'ude ɗi vidéo ji mon ɗi wonɗon lansude. Yo ɓe anndu Serag France n'est contre personne, n'est ni contre El Hadj Cellou, ni contre un membre de l'UFDG. Ko ɗum mi faalaa ɓe faaminde. Serag kadi formiraaka ɗo fii lancugol UFDG, fii yo goɗɗo goo waɗu profit, fii yo laamu. Si Alhaji Cellou ari jooni waɗugol congrès Paris ɗo, ɗen hara ko jaɓɓagol mo, onon Serag on yahay? Men aray avec plaisir. Ok. Ɗum ko laaɓi pos kadi. Si Alhaji Cellou nodditii men ɗo yore, ko laaɓi pos, men aray avec plaisir, men jaɓɓoo ɓe. Si congrès on laataaki fii ponngotiral maɓɓe, hakkunde maɓɓe Ousmane Gawal fii ƴettugol hoore nden, élection présidentielle yaaraama ni, Alhaji Cellou woni candidat UFDG fii élection présidentielle 2025. Onon Serag on votana Alhaji Cellou? Men salotaako si tawi woni piiji ɗin fof yaari no duyra non, hara yaaraali e hoore, hara ko ponngotiro e hoore waɗugol doole fii hollugol no mari doole tun. Si tawi tun yaari no duyra non, hara laawol yaarangol ngol ko laawol feewungol, meɗen woni prêt accompagnugol Alhaji Cellou haa ɓe hewta ko duwa ɗon. Ok, Bawuri kanko e Cellou ɓe faamondiraano ka parti politique ji, e Bawuri yalti moƴƴinani hoore mum parti. Fii honɗum haɗi Ousmane Gawal moƴƴinana hoore mum parti? Onon Serag on lannditaaki on ɗon question? Ko ɗum waɗi naane mi yewti on ɗo konngol, mi wi'i piiji buy no aroyde ɓaawo. Mi woodataa ko mi waawi on yewtude ɗo. Si Allah jaɓi, inchallahu, fii la mesure no piiji ɗi woni yaarde non, wooday ko min arti kadi ko mi waawi on humpitude, inchallahu, hara ko tata welay on, onon presse on, wela kadi denndangal Pullo Fuuta e nder Guinéenjo kala ko woni e nder aduna on. Ok, ko honɗum halfina ɗon ka Serag ko konngol sakkitoro? Ko mi woni honno premier secrétaire à la mobilisation. Ko min woni Ba mo Ba, giɗo woɗɗuɗo ko miijo tun, ko ɗum nanoto wonde. Ok. On jaaraama. Machallah. Allez, assalamu aleykum, kumpital. Jam e kisiyee wonu e mon. On jaaraama. Musidɓe ɓe ndaarooɓe kumpital, haray no anndirɗon non ko Idrissa Ba yiɗnoɗen ɗo. Idrissa Ba ko jeyaaɗo e gooto e doganayɓe UFDG CERAG France. Min salmini on, min torike on jokkagol men nokku kala ka wonirɗon. Kala ko min humpiti, min humpita en e saa'iiji areeji ɗin. Wassalam.